Ang ganda mata. Bagay. Ganda mata, Tri. Ganda mata. Ganda mata ba yun, Tri? Ganda mata daw. Ang ganda mata, dali. Ganda mata, Tri. Tingnan ko nga. Ayun, tingnan ko nga. Ganda mata. Oh, magandang smile. Ano paano magandang smile ng baby ko? Smile na maganda. Uy, wow. Oh. Say hi ka, say hi. Hi, nanay. Mag-hi ka. Hi, eh. Hello. Guwapo ng anak ko. Hinila. Oh, Mong. Ilang taong ka na, Mong? How old are you, baby? Come on, show us. How old are you? Guwapo na, Jung. How old are you, baby? Baby, how old are you? Come on. Wow. Show us. 1. Come on. Hindi. Wow. Oh, are you sleepy, Jumong? Yes, mommy. Are you? Oh, ganda mata na lang pala ng baby ko. Guwapo na, Jumong. Guwapo na. Uy, pinapahiga na ako. Higa na rin ako. Yakap kita. No, mami. Siya na lang, nak. Siya na lang. Ganda mata. Ganda mata daw. Ganda mata. Uy, ganda mata yan. Ganda mata daw, di. Ganda si mami. Ganda mata daw. Ako, mami. Ganda mata rin. Oh, ikaw nga. Ganda mata. Deo. Daddy, si daddy. Ganda mata, daddy. Ikaw nga. Ganda mata, daddy. Ate si daddy. Ganda mata, daddy. Dadag na si daddy nagaganda mata. Nak. Deo. Daddy, Deo. Ganda mata, daddy. No, Happy New Year, baby. Happy New Year. Ganda yung mata ko, Bea. Antok na ako. Ng daddy. Ano, tayo yung mukha. Dali, nalagyan natin sa YouTube yan, nak. Good night, baby. I love you.